Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. DPP woye! Chala mwamba cha dadi, chala mwamba cha mai watu alipo mpano. DPP woye! Professor Arthur Peter Muthalika woye! APM woye! Amai atu, amai ya banja latu la DPP, amai ya fuko latu la DPP, Professor Getrude Muthalika woye! Landirani ulemu wanu amama Professor Getrude Muthalika, ulemu wanu a regional governor, a director amai, a director a youth. Ndipereka ulemu wapadera ndi zikomo wamphamvu kwa inu Honorable Francisca Masamba, a MP atu pobwera pamalo ano. Ndiperekese ulemu kwa Honorable Pipe, mafumu nonse muli pano motsogozedwa nda group ya michesi ndogolere kwejinji nguti sikomo. Assalamu alaikum matulahi wa barakatu. Aliuli nombene niliche nini lero ngugula kampeni ngati nyoyo kugula kampeni nikuti apano ngutanda kwenda anthu mafunsa kuti kodi rozayu ndi uti. Ife timayendera malamulo eti pano kampeni tatsegula manifesto yanga DPP woye. Manifesto yanga mama ndili nayo ndi ndalemba ndipereka ndikamaenda kuti aliyense aone kuti kodi chifukwa chani rozayu afuna kukhala MP kudera kuno. Amai a first lady atu kuno ku Mangochi Central tamva kuwawa, ndipo kuno mukauza dadi kunena kuti situkupanga zamasewera, situkupanga chibwana amama, situkuopa ndipo tilibe mantha. Kuno amama tapangana kuti chakwera akutani, chakwera akutani. Munthu aliyense mmene atsegula kampeni amene atabwere kuno ku Mangochi Central nkusanena kuti chakwera achoke pa mpando amene amama akuyendera zache. Sakuyenda ndi ife kuno tapangana kuti chakwera pa mpando akutani akuchoka, kayati manga, kayati pha, kayati khapa, koma chakwera akutani. Ndimanena nthawi zonse ndikayenda mu constituency muno kuti tisaope kumutchula ndi president wa dziko lino. Anasankha yekha kukhala president kulanda udindo. Lero mulungu wamulanda nzeru, chakwera lero alibe nzeru. Anakhala kuno amayi 1 week akutenga ma 50,000 kumapasa anthu. Tinauza kuti kalandireni chimenecho chipepeso kupepesani kuti pano ndikupita koma pepani ndakukhaulisani. Amama tinalandira tinajadi koma kuno pavute patani, palimbe pafewe, pakhwepe patine, chakwera akutani. Amayi ndikuuzeni ichi, ife kuno tikudziwa
kuti ndiye kwawo kwa Profesa Peter Muthalika ndi inu amama. Choncho ife kampeni yathu kuno pamene ndikutsegulira launch lero tikukuwuzani amama ndipo tikulonjeza kuti kampeni yathu ikhala ya smart, ya mtendere, yongonena mfundo za DPP, yonena ubwino wa chipani chathu, chifukwa ubwino wa chipani chathu tikuudziwa. Anena kale pano nthawi ya Profesa anthu aja okubaja asanalande boma, shuga anali 600 kwacha, stopo anali 70 kwacha, chimanga chikadula mu December chinali 8000 kwacha, bread anali 500 kwacha. Lero amayi sopo ali 1000 kwacha, shuga 5000 kwacha, chimanga lero July uno chimanga chili 6500 kwacha chigoba. Tikuziwa amayi tikamgomulola chikangawayu kukhala pa mpando December timwalira tonse, chifukwa chimanga chifika 200,000 kwacha. Ife tikuziwa kuti adadi akakhala pa mpando September December azachita mmene amachitira mucha, kutipasa chakudya, kutipasa mbewu yoti tidzale, kutipasa makuponi kumakatenga fertilizer pa 5000. Amayi zambiri tili nazo zoti tinene, koma ine ndingokupemphani kuti mukawuza adadi kuti kuno ndi kwawo, kuno akhale mtima pansi, ndipo lachisanu akamapita kukapereka mapepala tonse fe tikhala tili nawo. Tikupita kumeneko akaziwe kumene adadi amachokera, ndipo tikawuza pobweranso amama ife tikupempha akakangopereka ife tikanyamula kumabwera nawonso, asakhale kumeneko atidyera. Ndi mawu amenewa mama ndikutsimikizireni kuti pavute patani ife kuno athu ndi adadi. Kuno amayi chipani china kulibe kuno, ife tonse ndifa DPP, ife tonse tukavotera adadi. DPP oye! Chala mwamba tamuona candidate wathu ngawa utapana kwekula kulowera. Chabwino zikomo kwambiri. DPP oye! Chimene ndaonera kuti amayi amene wawa awina ndikulowa chipani kwa Mr. Nkuwo, kusankhidwa kwa mayi Nkuwo kukhala kansala mayi wawina. Maina ankuwo awawa Nkuwo amawinisa munthu. Sichoncho kodi? A first lady mangofuna ndikupempheni kuti mungopereka moni, koma musanapereke moni ino amalawi ndikuuzeni kuti candidate wathu Profesa Arthur Peter Muthalika akupereka mapepala lachisanu. Mukakhale mma TV muzikayang'anira bwana akupereka mapepala. Akuchita manyazi achamanena kuti bwana sayimira, bwana akuyimira. Ndipo akuwina. Akutenga dziko lino kuchosani mavuto amene mukukomana nawo. A first lady moni yekha basi, anthu asangoti anangobwera osatipasa moni.
DBB oye! Zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa shadow athu Rosa Fachi, mulandire ulemu wanu. A Director of Women Maika Ndeu, mulandire ulemu wanu. A Regional Governor athu mulandire ulemu wanu. Bambo Kampodza mulandire ulemu wanu. A district governor athu akuno komanso aku municipality mulandire ulemu wanu. Bambo Vaibi mulandire ulemu wanu. Olemekezeka athu a Masamba mulandire ulemu wanu. Mafumu athu otsogozera ndi afumu amichesi mulandire ulemu wanu. Amayi ndi abambo tonse tilandire ulemu wathu. Ine choyambirira ndati ndipereke moni ochokera kwa Professor Arthur Peter Muthalika akuti moni. A Professor Arthur Peter Muthalika ndi amene andituma kuti ndibwere kuno kuti ndidzakhale nanu chifukwa cha mwana wawo Rosa Fachi. Anandiuza kuti Rosa Fachi akuchita launch manifesto ndipo ndi mwana wawo sakuyenera kuti akhale yekha pa tsiku la lero koma ndibwere. Ndiyeno mumve mayi Rosa Fachi kuti a president ndi amene andituma pano kuti ndidzakhale nanu akuti iwo akukondwera nanu. Amayi ndi abambo mawafotokozedwa kale chifukwa cha umphawi umene takhala nawo zaka zimenezi eti takhala pa umphawi, takhala pa mavuto. Mwayi ukubwera oti pa September pano pa 15 September eti 16 September tikachite zotikomera eti. Tikudziwa kuti nthawi inoyo ndi imene akangalike kupereka ma 2000 kupereka ma 50,000. Kodi amene tingadye 50,000 zaka 5 mukamalandira 50,000 ndiye kuti akupasiranitu kuti chaka choyamba 10,000, chaka chinacho 10,000, chaka chinacho 10,000. Imene chatundoti alandiriratu anthu amene akamvotereyo. 50 tingadye zaka 5 komanso pakhala zambiri mwina chimanga ndi zina zotero koma tidziganizire tokha kuti kodi thumba la chimanga ili ndingadye zaka 5. Ine maambiri palibe koma kungofuna kukulimbikitsani kuti ngati pali mwana wa adati kuno ku Mangochi Central ndi Rosa Fachi. Kuno sukula awiri ku Mangochi Central, sukula awiri ndi mmodzi yekha Rosa Fachi. Professor Arthur Peter Muthalika amene akumudziwa amene anampatsa certificate ndi Rosa Fachi. Andituma mawu okuti tonse kuno ku Mangochi Central MP wathu nduti Rosa Fachi. Tsiku limenelo mukakati chongi pa dadi, kenaka chongi pa Rosa, kenaka chongi pa angina, kenaka chongi kwa kansala yathu enawo. Tikutero tweti kuti kuno zikhale bwino eti. Kodi inuyo mungoganizira zidzakhala bwanji ife tikukhala ku Mangochi Central kupeza kuti Rosa walephera, adadi alephera, tili ku Mangochi Central zidzakhala bwino sizidzakoma eti. Ndete tipange zoyenera pa 15. Ndima amenewo ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu, zikoma kwambiri.
DVP oye. Ndiye nthawi ino tipemphera shehe anatisegulira ndi mapemphero aja atitsekereso ndi mapemphero. Assalamu alaikum. Dua labakumula. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad. Bila hammatika ya arhamur rahimina. tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.